Импорта улӑштарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ хамӑр тӑрӑхри специалистсемех тивӗҫлӗ таварсем туса кӑларма пултарнине ҫирӗплетет. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче тӑрӑшакансем Севернефть тата газ тытӑмӗ валли хатӗрленӗ цифрӑллӑ куҫса ҫӳрекен подстанцийӗн пӗрремӗш проекчӗпе паллаштарчӗҫ. Нефтьпе газ отраслӗнче усӑ курмалли цифра подстанцине ҫурҫӗрти кӑткӑс климат условийӗсенче ӗҫлемешкӗн ятарласа хатӗрленӗ. Сӑмах май, кунашкал проект Раҫҫейре пӗрремӗш хут пурнӑҫа кӗрет. Мӗнпур сигналсем пӗтӗмпех цифра ҫине куҫнӑ, аналог пачах та ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме хутшӑннӑ специалистсене тав турӗ. Подстанци йӑлтах хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ япаласемпе детальсенчен тӑнине палӑртрӗ. Цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртни цифра экономики наци проектне пурнӑҫламалли тӗп тӗллевсенчен пӗри пулнине аса илтерчӗ. Сӑмах май, Шупашкарти электроаппарат завочӗ тахҫантанпах «Газпромнефть» пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш Енре туса кӑларакан таварсемпе вара тӗрлӗ ҫӗршывра анлӑ усӑ кураҫҫӗ.